Sanibonani molweni ndanamkela ezase TV ngesixhosa. Usibusise uthengele abazali bakhe amatikiti okuflya baye eCape Town uyo celebrate ianniversary yabo. Uxelele uMazungu ke uba akazibuzo kwenza kanjani ukumxelela kutata wakhe ngoba eka wamkele utata wakhe suka kuye. Mazungu ke uye wanyanzile into yamakaxoke ke kumyeni wakhe ethi kukhona ipolisi evutshiweyo so lamatikiti uthenge ngawo ngalo mali into babahambe be excited ke umaphalala ethi uphoxekile ngoba bengalungisanga nto futhi ubelibele nolosuku kodwa kuyavuya xa kukhona into enjena bezohamba. Ayike kumnandi ke ekhaya balungisa banxiba kakuhle ke bathe sebe ready for ukuhamba kafika uNokubonga ezobabona ethi nje uyabulela ngento ba kumnandi ekhaya bayavana and ubulela nento ba ke ngokutata wabo esamkele isipho esisuka kusibusiso. Yo wangabe ngachongo ke akabathukanga kanje umaphalala ethi into babafuze unina kwakulento yoba naye axoka amxele ngento yepolisi ezivutshiweyo lo ndithi ba into eyi1 wathi akayi kwakulondo yena ngoba le imali yenkonzo ngeke adahamba ungcebeleka ngemali yabantu becawa. So yaphela kanjalo into yabo. USiphamandla yena ubizelwe imeeting ngumkhululi. Kulo meeting bekukhona igqwetha lenkonzo elinguNompendulo eliya yena wayeligxothile uba lizosayina ke uba yena enguSiphamandla unetyala. Ityala ke leli lokuyeka abantu enkonzweni bathi haleluya ufanelwe uthi umkhulula kufanelanga batsho kuye lo fanele bayitsho kuye. USiphamandla uyambuza into babefanele ndenze njani mina ngoba nguwe othe mandihambe ndiyoshumayela. Uthi bekumeba wena uyewema wabakhuza bayiyeke lanto inkonzweni ngoba ngoku mina undidicilela phansi. Ayike uSiphamandla uvele wangazi ke ngoba makathini yena phofu ke intsusa yayo yonke lento yilanto yokuba kusuke kwafika amadoda enkonzo kulo Siphamandla ezise imali ayiqokoleleyo ayisa straight pha. So bebangele ke yonke lento kuSiphamandla ke kodwa ke uye wasayina ke ngoba ke Isambane belithi kufuneka isayinile unetyala lityala lakhe elo. Kulokhulekani kufike uNomkhosi nabantu bakuwabo kuzothethwa ngalento kakhulekani naye. Kodwa uManzimande ke uye wabagxeka esithi bamyeka kanjani na umuntu owalotyolwayo awohlala kuwabo nomsukulwana wabo. Hayi ke wangenelela ke xa kulapho kuNomkhosi ethi kuyacaca uba ukhulekana akakathethi inyani. Ukhulekani uthe ethi ucela bathethe bodwa ngalento yena nomkakhe kwathi wathi Nomkhosi akaume watsho wayiqala phansi wacula yonke into ba ukhulekani olahlwa umsebenzi wachaza imoto yenze kanjani wachaza uba khona ephara phakathi ebethwele izandla kuManzimande ukothuka bubuxoki bukakhulekani. UNokubonga yena uthe xa ebuya kowabo wafika wazithela kumkhululi elele noNompendulo phezulu kwecouch beze impahla igcwele phansi caba kuNompendulo kangahambe after imeeting yabo noSiphamandla. Aye bothuka kumkhululi xa efike batsala ingubo wabe emphushela leke umkakhe ebefuna esiqwini ke uNompendulo ke uNokubonga ngoba lokhu indoda yakhe lahlelalele nayo apha. So uNompendulo ke kungenzeka amithe maybe Isambane lawuthi liyamzeka beyinkosikazi yesibini asazi kodwa ke if umithi zesikhumbula into uNompendulo ngulo wayithathelwe ipenti ngumgabisile kusithiwa kuthathwa ekamabuse for bangafumani bantwana. So if umithi apha awuzulunga kwabo bantwana bakhe asazi ke noba izawuthini. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe silike singakhomenta futhi bye.